sewaktu Rizky jagain mamangnya yang kita panggil dengan nama Mang Uun yang habis operasi wasir di salah satu rumah sakit. Di situ Rizky cuma bisa bengong, lemes, dan merinding sejadi-jadi. Hai semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik lagi di channel Andra Gogex bersama gue Valian. Apakah kalian pernah dengar kisah horor di rumah sakit? Atau kalian sendiri yang ngalamin kejadian horor di rumah sakit? Nah, pas banget nih. Mungkin cerita di episode kali ini relate banget sama kisah yang pernah kalian alamin sewaktu lagi dirawat di rumah sakit atau nungguin keluarga kalian yang lagi dirawat di rumah sakit. Dan sebelumnya gue minta maaf banget kalau saat ini ada di antara kalian yang lagi nonton video ini di rumah sakit. Bukan maksud gue buat nakut-nakutin kalian. Gue mohon kalian tonton video ini sampai habis ya. Langsung aja kita masuk ke ceritanya. Kisah kali ini dikirim sama kawan gue yang ada di Garut, Jawa Barat. Kita sebut aja kawan gue namanya Rizky ya. Seperti biasa, semua nama dan lokasi udah gue samarin sesuai permintaan kawan gue ini. Dimana kejadiannya terjadi di tahun 2023. Sewaktu Rizky jagain mamangnya yang kita panggil dengan nama Mang Uun yang habis operasi wasir di salah satu rumah sakit yang ada di Kabupaten Garut, Jawa Barat. Umur Rizky sama Mang Uun gak terlalu jauh, cuma beda 4 tahun. Makanya Rizky termasuk akrab sama Mang Uun, yang notabene-nya adalah anak bontot dan anak cowok satu-satunya di keluarga dari ibunya si Rizky ini. Sekilas tentang rumah sakit ini, Rizky bilang rumah sakit ini tuh lumayan gede dan memiliki 5 lantai. Tapi karena kelihatannya udah lumayan lama ya, rumah sakitnya lumayan tua, udah banyak kerusakan di sebagian bangunannya gitu. Kalau dari luar itu kelihatan keeng banget, apalagi pas malam hari. Bener-bener vibes-nya itu horor banget. Awalnya Rizky nggak mau sih nemenin Mang Uun gitu di rumah sakit itu. Tapi karena ibunya Rizky yang minta tolong sama Rizky, dan kebetulan Mang Uun masih belum berkeluarga, jadinya cuma Rizky lah satu-satunya harapan yang bisa dimintain tolong sama ibunya waktu itu. Ibunya Rizky juga khawatir nih karena kondisinya Mang Uun masih belum stabil pasca operasi ambeien itu. Akhirnya mau nggak mau Rizky terpaksa jagain Mang Uun. Walaupun sebenarnya hati kecilnya tuh udah nolak gitu. Karena Rizky ini orangnya agak penakut. Ditambah lagi banyak rumor yang beredar di masyarakat sekitar soal rumah sakit tersebut. Kalau rumah sakit itu tuh terkenal angker, gitu kata orang-orang sekitar. Sore harinya sepulang sekolah, Rizky langsung siap-siap buat ke rumah sakit. Dia bawa perbekalan tuh, bawa baju ganti, bawa makanan ringan, bawa mie instan gitu buat pembekalan dia nanti malam. Rizky berencana berangkat ke rumah sakit itu habis sholat maghrib. Kebetulan besoknya Rizky emang libur sekolah tuh, jadi ya udahlah sekalian dia di sana gitu jagain Mang Uun. Nyantai kata si Rizky. Sebenarnya Rizky pengennya berdua jagain Mang Uunnya gitu. Dia udah minta bantuan sama bestinya yang ada di sekolah, namanya Riko, buat nemenin dia di rumah sakit malam nanti. Tapi karena aturan dan kebijakan rumah sakit yang cuma bisa ditungguin sama satu orang, akhirnya dia terpaksa tuh jagain Mang Uun sendirian, nggak jadi minta bantuan temennya si Riko. Setibanya di rumah sakit, Rizky langsung masuk ke dalam rumah sakit itu kan. Kebetulan kamarnya Mang Uun tuh ada di lantai 4 yang kamarnya nomor 4. Dari pintu masuk gudang utama, tinggal belok kiri, kemudian naik lift menuju ke lantai 4, dan dari pintu itu udah kelihatan ruang rawat inapnya Mang Uun yang terletak di ujung lorong lantai 4. Di bagian lorong itu ada meja perawat dan dokter jaga ya. Waktu itu ada 3 orang yang lagi jaga di situ. 1 perawat laki-laki, 1 perawat perempuan, dan 1 orang dokter jaga perempuan. Di bagian tengah lorong itu ada ruang operasi di sebelah kanan dan gudang amenitis di sebelah kiri, di mana gudang itu tempat menyimpan semacam bantal-bantal, spray, dan selimut untuk pasien rawat inap yang menginap di situ. Di situ Rizky bilang kalau sebenarnya Rizky itu udah mulai ngerasa keeng gitu waktu keluar dari pintu lift lantai 4 itu. Itu ada perasaan nggak nyaman di hatinya Rizky itu. Tapi lagi-lagi dia ingat pesan ibunya buat jagain Mang Uun gitu. Apalagi pas waktu Rizky lagi jalan di tengah-tengah lorong itu, di mana dia ngerasa kayak ada yang lagi ngeliatin dia dari arah jendela ruang operasi yang di sebelah kanan itu, di lantai 4 itu kan, menuju ke arah kamarnya Mang Uun.
Di situ Rizky merinding sejadi-jadinya. Dan di pojok kanan matanya itu, dia tuh ngelihat kayak ada sosok bayangan hitam yang lagi berdiri di samping jendela di ruang operasi itu. Di situ Rizky sama sekali nggak berani nengok. Dia terus aja jalan ke arah ujung lorong itu tanpa nengok ke kanan dan ke kiri. Di situ Rizky coba buat berpikir positif ya. Mungkin itu karena perasaan takut dia aja, karena udah panik berlebihan gitu kan. Sampainya di kamar 4, Rizky langsung nyamperin neneknya yang emang udah dari tadi pagi jagain Mang Uun. Rizky bilang ke neneknya buat pulang istirahat di rumah. Gantian Rizky yang gantiin nenek jaga, kata Rizky gitu. Setelah itu, neneknya pun pamit ke Rizky dan Mang Uun. Dan neneknya Rizky itu nggak lupa juga nyecepin uang buat si Rizky, buat bekal kalau Rizky nanti mau beli makan, kata neneknya gitu. Setelah neneknya pulang, Rizky ngobrol dong sama Mang Uun kan. Nanyain kondisinya Mang Uun yang masih kelihatan pucet dan kelihatan banget tuh lagi nahan sakit. Konon orang yang habis operasi amin itu berasa banget nyeri dan sakitnya. Sampai bener-bener luka bekas operasinya itu sembuh. Jam 8 malam, Mang Uun akhirnya tidur. Mungkin efek dari obat pereda nyeri yang baru aja dia minum tadi yang bikin Mang Uun jadi ngantuk. Jadilah Rizky tinggal sendirian yang masih melek malam itu. Karena kebetulan di kamar itu yang sebenarnya ada 4 ranjang tidur ya buat pasien gitu. Tapi malam itu cuma ada 1 ranjang doang yang ranjangnya keisi, yaitu ranjangnya Mang Uun. Bener-bener tuh waktu itu berasa banget sepi dan keeng banget, kata si Rizky. Hawanya tuh Rizky bilang tuh udah gak enak banget lah. Sebenarnya dia tuh takut banget pada waktu itu. Tapi balik lagi ya, karena ibunya yang nyuruh, dia nggak bisa apa-apa. Dan di sini, bestinya Rizky yang tadinya mau ikut Rizky buat nemenin Mang Uun, tiba-tiba aja nelpon kan, ngobrol tuh sama si Rizky. Di situ Riko iseng kan bilang ke Rizky itu kalau 2 minggu yang lalu ada kabar tetangganya yang dirawat di rumah sakit itu diganggu sama sosok kuntilanak yang konon sering banget ganggu pasien atau penunggu pasien di ruangan rawat inap itu. Tapi di sini Riko nggak tahu tuh tetangganya itu dirawat di kamar nomor berapa. Tapi karena gengsi ya, di situ Rizky bilang ke Riko kalau Rizky tuh sama sekali nggak takut sama kuntilanak itu. Rizky bilang ke Riko kalau nanti dia datang biar gue kasih paham. Slow way. Rizky yang awalnya antusias ngobrol sama Riko tiba-tiba aja langsung minta udahan teleponannya sama si Riko. Dipikir-pikir kurang ajar juga si Riko ini ya, nggak bisa jaga situasi. Setelah selesai teleponan sama Riko, di situ Rizky mulai ngerasa gelisah tuh. Dia jadi kebayang-bayang tuh sama cerita-cerita yang Riko omongin tadi gitu kan. Mana pas banget kamarnya Mang Uun tuh sepi, nggak ada pasien lain di situ. Dan di situ Rizky bilang kalau dia tuh udah coba meremin matanya buat tidur di bangku yang ada di samping ranjangnya Mang Uun. Tapi entah kenapa semakin dia coba meremin matanya, di situ malah Riko makin kepikiran sama sosok kuntilanak yang diceritain sama si Riko. Nah, pas jam 10 malam, datanglah perawat yang nanyain kondisi Mang Uun kan. Tapi karena Mang Uunnya udah tidur, perawat perempuan itu cuma ngecek infusannya Mang Uun. Setelah itu, Rizky lanjut buat coba tidur. Karena kebetulan Rizky udah mulai ngantuk di situ. Tapi kali ini dia tidur di bawah, di samping ranjangnya Mang Uun. Kebetulan neneknya Rizky itu ninggalin tikar sama karpet kecil buat alas tidur si Rizky nanti malam. Baru aja mau rebahan, tiba-tiba aja Rizky ngeliat ke arah kanan bawah ranjangnya Mang Uun. Di situ posisi tirai rumah sakitnya itu nggak sampai bawah kan. Dimana kan biasanya gitu ya, tirai rumah sakitnya dari atas sampai setengah doang nih, nggak sampai bawah gitu, nggak nutupin ke bawah gitu. Jadinya tuh kelihatan tuh bagian bawah dari bilik sebelahnya gitu kan, sama bilik-bilik yang lain juga. Di situ Rizky kepikiran sama ceritanya Riko. Dia takut kalau nanti malam dia kebangun malah ngelihat sesuatu dari bawah ranjang di bilik yang lain. Bener-bener malam itu Rizky tuh bilang kalau dia tuh parno banget. Yang awalnya dia nggak mau mikirin hal-hal yang bikin dia takut, tapi gara-gara Riko cerita ke dia soal tetangganya yang diganggu kuntilanak itu, jadilah Rizky kepikiran tuh dan kebayang-bayang terus sama ceritanya Riko itu. Mungkin dia udah tersuges sama ceritanya Riko, jadi dia nggak bisa tidur, pikiran terus sama cerita yang diomongin sama si Riko. Semakin ditidurin, semakin Rizky ngerasa takut. Tapi entah karena emang Rizky udah ngantuk berat, dan alhamdulillahnya akhirnya Rizky pun bisa ketiduran. Baru aja beberapa jam tidur, di jam 2 malam tiba-tiba aja Rizky kebangun. Karena dia ngedenger ada suara rintihan kesakitan dari arah ranjangnya Mang Uun tuh.
Gitulah kira-kira ya suara ngerintihnya, suara laki-laki ngerintih. Di situ Rizky langsung nanya ke Mang Uun tuh dari bawah kan, "Kunaon Mang?" Tapi di situ Mang Uun tuh nggak ngejawab pertanyaan si Rizky, masih tetap aja ngerintih kesakitan gitu. Tetap aja tuh ngerintih sakitan gitu. Nah, langsung aja tuh Rizky berdiri kan buat lihat kondisinya Mang Uun. Nah, tapi pas Rizky bangun dan nengok ke arah Mang Uun, entah kenapa tuh suara ngerintihnya hilang. Dan Mang Uun tuh kelihatan masih tidur gitu. Nggak ada kelihatan kayak dia lagi kesakitan atau ngerintih, itu nggak ada. Waktu itu Rizky mikir Mang Uun udah tenang lagi ya kan, karena masih ngantuk berat. Akhirnya dia pun coba tidur lagi tuh. Baru aja dia rebahan dan meremin matanya, tiba-tiba aja suara rintihan itu kedengeran lagi. Gitu. Kali ini benar-benar kayak suaranya tuh laki-laki yang lagi kesakitan banget gitu. Kayaknya pilu banget sakitnya gitu. Dan lagi-lagi pas Rizky bangun dan nengok ke arah Mang Uun, di situ suaranya tuh udah gak kedengeran lagi. Dan posisi Mang Uun juga kelihatan udah tidur pules gitu. Di situ Rizky mikirnya Mang Uun lagi coba ngerjain dia nih, lagi bercanda gitu kan. Nakut-nakutin si Rizky gitu. Karena emang kebiasaannya Rizky sama Mang Uun tuh suka bercanda. Maklum lah umurnya nggak terlalu jauh ya kan. Dia tuh orangnya humoris, Mang Uun itu. Suka banget bercanda lah gitu kata si Rizky. Di situ Rizky nyeletuk sambil dia tidur ke bawah ya kan, dia sambil nyeletuk. "Tong bercanda tuh Mang." Tapi lagi-lagi nggak ada jawaban dari Mang Uun. Di situ sebenarnya Rizky udah ngerasa agak cemas nih, agak takut. Tapi dia coba mikir positif buat ngilangin rasa takutnya. Dia tanemin di otaknya itu kalau Mang Uun tuh lagi ngerjain dia. Gitulah pokoknya. Dia tuh menganggap Mang Uun tuh lagi ngerjain dia gitu. Disugestiin sama dia biar nggak takut. Barulah ketiga kalinya pas dia denger lagi suara rintihan itu, nah di situ tuh baru dia ngerasa ketakutan sejadi-jadinya. Karena kali ini pas dia bangun dan nengok ke arah Mang Uun, kali ini suaranya nggak hilang. Suara rintihan itu masih ada, malah semakin kedengeran jelas dan bener-bener kayak orang kesakitan banget gitu, pilu banget. Dan anehnya, dia ngeliat ke arah mukanya Mang Uun, di situ Mang Uun tuh masih di posisi yang sama, kelihatan tidur pules banget. Barulah di situ Rizky sadar kalau itu bukan suara rintihannya Mang Uun. Nah, tapi suara itu sumbernya tuh dari arah atas sekat tirai tempat Mang Uun dirawat. Nah, di situ Rizky antara penasaran dan takut jadi satu tuh. Di satu sisi dia pengen banget nih memastikan apa yang ada di balik tirai atas tempat tidurnya Mang Uun gitu. Tapi di satu sisi juga dia takutnya bukan main. Karena dia tuh udah ngebayangin duluan nih. Kalau nanti dia nengok ke atas, itu apa yang bakalan dia lihat, dia udah males ngebayanginnya gitu. Rizky langsung aja tuh rebahan di bawah lagi kan. Dia coba buat meremin matanya dan berusaha buat nutup kupingnya pakai tangan sambil dia bacaan surat-surat Al-Quran yang dihafal di dalam hatinya. Akhirnya nggak berapa lama kemudian suara rintihan itu pun nggak kedengeran lagi. Udah hilang tuh. Aman kata dia kan, alhamdulillah. Tapi baru aja Rizky tenang karena udah nggak kedengeran suara rintihan itu lagi. Tiba-tiba aja dia denger lagi suara yang sumbernya kali ini dari kamar samping yang ada di kamarnya Mang Uun. Jadi di kamar sebelah lah gitu kan. Kali ini bukan suara rintihan kesakitan orang laki-laki lagi. Kali ini Rizky denger dari arah kamar sebelah itu kayak ada suara bangku diseret-seret. Dan suaranya itu jelas banget. Dan bener-bener berisik banget. Kayak orang lagi pindahan kata si Rizky. Di situ bulu kuduk Rizky langsung merinding sejadi-jadinya. Ditambah lagi, gak lama dari suara itu muncul lagi suara orang lagi malu tembok. Lagi ngetok-ketok tembok gitu, kayak lagi ada konstruksi gitu kan. Rizky yang emang orangnya penakut, tiba-tiba aja tuh langsung gemeteran tuh badannya tuh, langsung merinding sejadi-jadinya. Karena dia tuh pikir nggak mungkin jam segini ada orang lagi pindahan atau lagi ada pengerjaan konstruksi. Nggak mungkin lah, ditambah lagi ini kan rumah sakit. Nggak mungkin banget ngeganggu istirahat pasien di malam hari. Dan anehnya, Mang Uun di situ tuh sama sekali nggak kebangun, walaupun suaranya kenceng banget gitu. Di situ Rizky bilang kalau dia tuh bener-bener pengen banget nangis waktu itu, pengen pulang, tapi udah kemalaman dan dia nggak berani buat lewat di lorong lantai 4 tadi. Dia cuma berusaha buat nutupin kupingnya pakai kedua tangannya. Dan lagi-lagi dia baca doa di dalam hatinya gitu kan. Pas di momen itu lagi takut-takutnya, Rizky tiba-tiba aja ngeliat dari sebelah kanan bawah ranjangnya Mang Uun, di balik tirai itu ada sepasang kaki laki-laki yang pucet, kotor, kukunya hitam, dan diikutin sama bau busuk yang menyengat di hidungnya si Rizky.
Di situ Rizky cuma bisa bengong, lemes, dan merinding sejadi-jadinya. Gak percaya sama apa yang lagi dilihatnya waktu itu. Di situ Rizky cuma bisa pasrah. Kalaupun dia harus ditampakin sama sosok makhluk halus tersebut, Rizky berharap banget tuh waktu itu dia pingsan secepatnya gitu. Tapi dia juga nggak kasih pingsan tuh. Akhirnya dia cuma bisa merem dan nutup kedua kupingnya pakai tangan sambil berdoa di dalam hatinya, mohon perlindungan sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan alhamdulillahnya, beberapa lama kemudian suasana kembali tenang. Gak kedengaran lagi tuh suara-suara aneh dari samping kamarnya Mang Uun. Saat itu juga Rizky langsung nyalain semua lampu dan bergegas ke kamar mandi buat ambil wudhu. Karena di momen itu Rizky inget tuh kalau dia tuh belum sholat isya, ya kan? Karena tadi jam 8 dia langsung tidur nemenin Mang Uun. Di situ Rizky langsung sholat isya, dan setelah sholat isya Rizky coba buat nelpon ibunya kan, tapi sama sekali tuh nggak diangkat sama ibunya. Mungkin karena udah jam 3 malam dan HP ibunya emang sering banget tuh nggak dinyalain nada deringnya gitu kan, di silent, makanya nggak diangkat-angkat sama ibunya. Habis sholat Rizky langsung coba tuh rebahin badannya ya kan, meremin matanya, karena dia tuh udah ngerasa ngantuk dan capek banget. Kali ini dia coba membaca di dalam hatinya, berharap tuh nggak ada lagi gangguan-gangguan yang dialami. Dia masih berpikir, mungkin karena rasa takut yang berlebihan sewaktu dia habis dengar ceritanya Riko, yang bikin dia tuh diganggu sama makhluk halus itu, yang ada di rumah sakit tempat Mang Uun dirawat. Tapi di situ si Rizky nggak mau ambil pusing. Dia terus berdoa di dalam hatinya sampai akhirnya dia ketiduran. Dan alhamdulillahnya keesokan paginya dia dibangunin sama neneknya buat gantiin jaga Mang Uun. Rizky ngerasa lega banget tuh karena dia bisa ngelewatin malam yang cukup mencekam itu. Dia pun pamit ke neneknya dan Mang Uun dan sengaja tuh nggak nyeritain kejadian itu ke keluarganya. Rizky bilang kalau sebenarnya ibunya tuh nyuruh lagi Rizky buat jagain Mang Uun di malam berikutnya gitu kan. Tapi nggak pakai mikir-mikir lagi. Rizky langsung nolak dengan alasan capek, kata si Rizky. Karena Rizky itu udah kapok banget sama kejadian semalam. Dia nggak mau tuh ngalamin kejadian kayak semalam lagi. Akhirnya neneknya Rizky tuh mau nggak mau lanjut jagain Mang Uun malam itu seharian. 2 hari kemudian, alhamdulillahnya Mang Uun udah boleh pulang ke rumah. Dan Rizky tuh inisiatif buat nengokin Mang Uun di rumahnya nenek. Di situ ternyata Rizky dapet cerita dari Mang Uun nih. Kalau sebenarnya malam itu tuh Mang Uun tahu kalau Rizky bangun dan coba buat mastiin suara ngerintih laki-laki itu. Karena Mang Uun sendiri juga ternyata ngedenger suara-suara itu gitu. Tapi di situ Mang Uun milih buat pura-pura tidur dan coba buat meremin matanya karena Mang Uun juga takut pada waktu itu. Mang Uun juga bilang dia tuh ngelihat ada kepala nongol dari atas tirai kamar tempat dia dirawat. Jadi di bilik itu ada tiranya, nah itu situ ada kepala. Mang Uun cerita ke Rizky kalau sosok kepala yang dilihatnya itu kepala laki-laki ngeluarin banyak banget cairan merah dan matanya itu melotot ke arah Mang Uun. Kata si Mang Uun cerita ke Rizky gitu kan. Makanya di situ tuh Mang Uun coba buat merem dan pura-pura tidur. Sebenarnya Mang Uun denger suara si Rizky gitu, tapi dia milih buat tutup matanya karena udah saking takutnya juga gitu kan. Ternyata apa yang diceritain sama orang-orang sekitar tentang rumah sakit itu, kalau rumah sakit itu tuh lumayan angker, harus dirasain sendiri sama Rizky dan Mang Uun. Emang sih bukan diganggu sama sosok kuntilanak yang diceritain si Riko ya, tapi tetap aja kata si Rizky tuh juriknya nyeremin gitu, lebih nyeremin daripada yang diceritain si Riko katanya. Lebih nyerang psikis karena Rizky harus dengar suara-suara yang nyeremin. Di situ Rizky padahal udah berharap banget tuh kalau dia tuh bener-bener buru-buru pingsan gitu kan, tapi nggak juga pingsan gitu. Nah, itu dia tadi cerita dari kawan gue Rizky dari Garut. Pengalaman dia sewaktu dia nungguin mamangnya, Mang Uun yang lagi dirawat di rumah sakit. Dari cerita di atas, kita bisa ambil hikmahnya nih, yaitu jangan pernah sesumbar dan selalu jaga lisan dan perbuatan kita dimanapun kita berada. Karena mungkin di situ Rizky yang terkesan nantangin, kemudian didengar sama makhluk halus atau jin yang ada di rumah sakit itu. Jadilah dia diganggu sama jin atau syaitan yang bersemayam di rumah sakit itu. Karena emang tugasnya mereka tuh buat nakut-nakutin bangsa manusia supaya lalai dan melanggar perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu alam ya. Tahu juga tuh. Tapi itu jelas pengalamannya si Rizky dari Garut. Terima kasih ceritanya Rizky ya. Dan terima kasih juga buat kalian semua yang udah nonton video ini sampai habis. Kalau kalian punya pengalaman mistis atau cerita-cerita horor, boleh banget nih kirim cerita kalian ke tim kita dengan cara DM Instagram kita di andragogi_x atau bisa juga kirim melalui email kita di andragogi.x.indo@gmail.com. Kalau kalian suka sama cerita ini, tolong pencet tombol like-nya, share cerita ini ke teman-teman kalian, dan bagi kalian yang belum subscribe, silahkan subscribe channel kita Andragogi X. Dan jangan lupa
pencet tombol notifikasinya supaya kalian tahu cita-cita kita selanjutnya. Tonton juga cerita-cerita yang dibawain sama kakak ipar gue Meong dari istri gue Deti. Dijamin gak kalah seru sama cerita ini. Dan kalau ada salah-salah kata, gue mohon dimaafkan. Gue Valian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam andragogi.